Quand le soleil se lève et qu'on a bien avalé les kilomètres, que dans mon sang ça galope un peu moins vite et un peu moins fort, on décide d'aller à la plage. On a envie de bouffer du kilomètre, envie de voir le ciel et l'eau s'étendre à l'infini. On veut aller au bout du monde et tout laisser derrière nous. Laisser tout le monde et les semer tous, les oublier, ne plus jamais les revoir. À la première station-service qu'on trouve, on met de l'essence et on achète une carte de la région, un pack de bière, 3 bouteilles d'eau. Petite trouille au ventre, au moment où on se gare sur le parking désert, anxiété agréable. Est-ce que la voiture est déjà signalée? Est-ce que la vieille peau trop maquillée qui meurt d'ennui à la caisse va appeler les flics après avoir maté notre plaque d'immatriculation? Petit stress qui fait du bien et qui nous rappelle que nous sommes en vie. Et ça n'est pas du luxe dans cet environnement. Le regard mort de la vieille peau, la lumière morte qui provient des néons et donne l'impression d'être la même depuis 1000 ans. La bouffe morte enveloppée de plastique, la musique pourrie, tout respire ici l'angoisse. Je vole du saumon fumé, je n'ai pas faim, c'est juste pour le geste. Samy le dévore dans la voiture et je le trouve très beau. L'air d'un personnage de film dans cette lumière. L'air d'un héros à manger de bon cœur avec les doigts agarrés sur le parking de cette station-service. Il est seul au monde. Et j'ai l'impression, un peu neuneux, de saisir un instant magique. Je nage en plein romantisme. Je crois bien que si je le regardais trop longtemps dévorer ses tranches de saumon et se foutre du gras plein les mains et tout autour de la bouche, je pourrais tomber amoureuse de lui. Ses mains luisantes m'excitent. Le ciel est strié de nuages rose-orangés. J'ai envie qu'il s'astique là devant moi avec ses mains que lubrifie le gras. J'ai envie de le voir faire tout seul, de le voir jouir tout seul. Je me penche vers lui et nous nous embrassons. Un petit coup de langue pour goûter le saumon sur sa bouche. C'est la première fois que nous nous embrassons. Il a déjà vu mes nichons, mais ça ne veut pas dire grand-chose. Tout le monde les a vus, mes nichons. Embrasser, c'est autre chose. Je ferme les yeux. Je goûte son haleine. Il n'ose pas me toucher. Il a peur de me salir, le petit chou. Je prends ses mains et les plaque contre mes seins à travers mon pull. Il me caresse, il me pelote. Il a l'air d'aimer les gros seins, en tout cas, n'est pas perdu. Il sait quoi faire avec. Mes tétons durcissent et je mouille. Mon bas-ventre palpite doucement, chauffe. S'il voulait me baiser maintenant, je serais prête. C'est dingue comme des fois ça marche de suite, sans effort. Il fourre sa langue dans ma bouche, et d'un coup c'est Sésame ouvre-toi, tout devient évident. J'ouvre plus grand la bouche, j'écrase mes lèvres contre les siennes, nos dents se touchent. Je referme mes doigts dans ses cheveux, et le pousse vers moi, je veux l'avaler tout entier. Je cherche sa langue, je la veux entièrement, je l'aspire, je la tête, je la mords, je grogne de plaisir. Il glisse sa main sous mon pull, et je sens enfin sa peau contre la mienne. Il me caresse le ventre, et remonte vers les nichons. J'aime bien la trace grasse que ça laisse. Il éprouve le poids de mes nichons, je sens qu'il lui plaise, et ça me fait plaisir en retour. Quand ses doigts glissent sur les cicatrices, il ne réagit pas. Peut-être qu'il n'a rien senti. Il s'empare de mes tétons avec assurance et je laisse échapper un soupir. On pourrait baiser dans cette voiture. Ça se décide maintenant, mais je décide que non, ce sera pour plus tard. J'ai envie de faire durer le plaisir, de me frustrer un peu, de l'allumer d'abord. Je lui mords la langue, fort, et presse ma main sur la sienne pour qu'il me pelote plus fort, qu'il me fasse mal, qu'il me pince. Je gémis dans sa bouche, et lui tire les cheveux comme j'ai envie de lui en ce moment précis. Nous nous détachons. Il glisse sa main hors de mon pull et la pose sur ma cuisse nue. J'ai un frisson. Regard vague, j'aime bien ça, quand le cerveau est éteint, que c'est la queue qui commande. Je baisse les yeux entre ses jambes, il bande, ça fait un petit chapiteau, c'est joli. On entend une voiture se garer. Je me penche, et j'embrasse le sommet du chapiteau. Je donne un petit coup de langue, ça laisse une trace humide sur le jean. Pas tout de suite, je dis. La plage d'abord, d'accord? J'ai envie qu'on attende encore un petit peu. D'accord, comme tu veux. Il soupire, il ravale son désir, donne l'impression de se le rentrer bien au chaud dans le ventre, ça me plaît. Il sourit, il a l'air sûr de lui, n'a pas l'air affamé et pourtant il est jeune. J'empoigne une bouteille d'eau et j'en vide la moitié pendant qu'il démarre, qu'il quitte la station-service et qu'il roule. Ça me fait du bien, ça fait redescendre un petit peu mon excitation. Ça chasse les derniers résidus de drogue. Je m'installe un peu mieux, bien calé au fond du siège que je recule au maximum. J'étends les jambes sur le tableau de bord, les pieds nus pile en face du soleil qui se lève, parfait. La descente se passe plutôt bien. Je n'ai mal nulle part, aucune courbature. Je suis d'excellente humeur et j'ai envie de baiser. Je sens un peu la fatigue de la défonce, mais c'est une douce fatigue. Je me laisse aller à somnoler gentiment, sans vraiment dormir. Je laisse aller mes pensées. Je ne cherche pas à les retenir. Des images me viennent de ce que j'ai fait. Des images me viennent, mais aucune culpabilité. De temps en temps, j'entrouvre les yeux et je regarde Samy. Je le regarde sans tourner la tête. Il conduit, tendu et concentré. Il ne sourit pas. Un coup d'œil à son entrejambe, il bande toujours. Cette bite en érection ne va pas du tout avec son visage sérieux.
Et je me rends compte que j'ai trop envie de baiser, trop envie de savoir ce qu'il vaut, de le mettre à l'épreuve. Je ne vais pas attendre à la plage. Il faut d'abord que je vois s'il peut faire l'affaire. Je ne vais pas aller à la plage au bout du monde. Je ne vais pas me retrouver au bout du monde avec un tocard. Ça n'est pas possible. Je pose la main et j'éprouve la fermeté de sa bite. La griffe doucement du bout des doigts. Elle me donne envie. Elle me donne envie de la sentir au fond de moi. Il laisse échapper un soupir et se cale un peu mieux lui aussi et tourne la tête vers moi. La voiture roule moins vite. Un air gourmand sur son visage, un air interrogatif. Un petit garçon, à qui on vient de promettre un gâteau. Je lui souris et passe ma langue sur mes lèvres. En général, ils aiment bien ça. J'essaie aussi de prendre un regard de salope. Ça aussi, ils aiment bien. Arrête-toi, j'ai envie de se sucer. En disant ça, je masse plus fort sa bite, qui réagit bien, même à travers le jean. Son œil s'éclaire, j'aime bien faire ça, allumer leur regard. Ils sont tellement enfantins, tellement faciles à satisfaire. Il partage son regard entre la route et moi, il a un large sourire. Ils sont si évidents à allumer. Il suffit de quelques gestes, quelques phrases et le tour est joué, ils démarrent, ils oublient tout. La seconde d'avant, ils pensaient à autre chose et là, boum, ils sont partis, ça y est, ils ne pensent plus qu'à ça. Je remonte la main sous son t-shirt, je caresse son ventre, le griffe un peu. Il a du mal à partager son attention entre la route et moi. Il aimerait sans doute que nous soyons dans un film et que la route ne soit qu'un décor, la voiture qu'un accessoire. J'étais un peu plus salope quand j'étais jeune. Je les amenais à point et les laissais en plan. C'était sans doute à cause de mon beau-père, à force qu'il me traite de pute et me regarde comme si j'en étais une. Il me regarde comme ça du matin au soir. C'était sans doute lui qui m'avait fourré ces sales idées en tête, mais c'était drôle aussi, de voir leur visage déconfit, de les écouter se plaindre, comme si je les avais privés de gâteau d'anniversaire. Il met le clignotant. Mes doigts jouent avec ses tétons. Il se gare sur le bas-côté, il éteint le moteur. On entend un rapace qui gueule dans le ciel, c'est beau. Il se tourne vers moi, geste un peu fébrile. Il cherche à m'embrasser, mais je me dérobe à lui. J'ôte mes mains de son t-shirt. Il bande toujours autant. Non, pas dans la voiture. Viens, on va aller vers les arbres. T'as déjà baisé dans la forêt ? Moi j'adore ça, c'est génial. Tu entends tous les bruits, c'est incroyable, tu verras. Je me penche vers lui et puis je l'enjambe. Je suis à califourchon. Je frotte ma chatte contre son érection. Je ne perds pas une miette de son regard. Nous restons comme ça quelques secondes, les yeux dans les yeux, à essayer d'arrêter le temps, à tenter de se baiser d'âme à âme. Le soleil continue de se lever. Il donne aux nuages des couleurs de bonbons chimiques. On va aller dans les arbres, d'accord ? Tout ce que tu veux, princesse. Il me caresse le visage et d'un coup, je me demande quel âge il a. Il doit avoir 20, 22 ans maximum. Je frotte toujours ma chatte contre sa bite, pas décidé encore à me détacher de lui. Ça fait combien de temps qu'un type ne m'a pas plu à ce point ? Pourvu qu'il soit à la hauteur, pourvu qu'il ne soit pas décevant, pourvu qu'il fasse tout bien comme il faut, qu'il passe l'épreuve celui-là. Je le sens fébrile, il garde la bouche ouverte, et je sens bien que si je continue comme ça, à me frotter contre sa queue tendue, il va tout lâcher dans son jean. Ça me tente bien, mais il faut que je me retienne un peu, il faut que je le maintienne à point pour qu'il fasse ce que je veux. Sans cesser de frotter, mais plus lentement, avec des mouvements de bassin plus amples, j'ouvre la portière. Mes seins sont contre son visage, lourds, tendus. Il les embrasse, mais à travers le pull, ça ne me fait pas grand-chose. Il ne perd pas une miette de mon bassin qui va et vient et astique sa queue à travers le jean. Il halète. Il faut vraiment que je le calme un peu, sinon il va exploser. Il a posé ses mains sur mes hanches. Ses mains sont chaudes et moites. Sa respiration devient rauque et ses gémissements plus forts. Moi aussi, je commence à monter pas mal. Je suis trempé. Et je me suis placé de façon que mon clito soit bien à la fête. Mais l'odeur des arbres, de la terre, m'empêche de perdre complètement la tête. Et j'arrive à me décoller de lui avant qu'il ne soit trop tard. Je pense au ciel, aux oiseaux, je plane. Je prends appui sur ses épaules, ma tête collée dans son cou, et je sors de la voiture comme si je descendais de cheval. Je sens ma culotte trempée collée à ma fente. « Tu prends tes cigarettes ?» je dis. « Je veux que tu les prennes, tu prends tes cigarettes, hein ?» Il me regarde d'un air égaré et fait oui de la tête. Sa main se pose sur ma cuisse et il va pour remonter sous la jupe, mais je me suis échappé. Je suis déjà à moitié sorti de la voiture. « Prends-les avec toi, ok ? Si tu veux. » Et puis je pose mon pied dans le vide. Là où il devrait y avoir le sol, il n'y a rien, un trou, et je me casse la gueule, comme dans un cartoon, en poussant un petit cri. J'ai juste le temps de faire une espèce de cascade grotesque et de regarder l'air effaré de Samy. Je viens de me foutre dans le bas-côté. Je suis sur le dos, c'est une vraie tranchée, je suis pleine de terre et de branches, je n'ai pas mal, et ça me colle le fou rire. Je me bidonne pendant une trentaine de secondes, ça doit être le manque de sommeil, ou la tension sexuelle. Samy me regarde sans savoir comment réagir. Ça se voit qu'il a envie de rire, mais qu'il a peur que je me vexe. Moi je suis pas si mal que ça dans ma tranchée. Je me calme, je respire l'odeur de la terre, ça sent assez fort, j'aime ça. Il y a des insectes et des brindilles, elles craquent au moindre de mes mouvements. J'ai de la terre sur le visage et des feuilles mortes dans les cheveux, une racine contre la cuisse. Ça va, il dit, tu t'es pas fait mal ? Je me redresse un peu, à moitié assise,
au milieu des feuilles mortes et des bestioles en pleine panique. Je lui tends le bras, il attrape ma main, j'ai des écorchures à la pomme, mais au lieu de me relever, je tire d'un coup sec et celle-là il l'a pas vu venir. Il tombe dans mon trou comme un fruit mûr et j'éclate de rire. Il tombait bien à plat, main en avant, en faisant une tête comique de petit chien jeté dans l'eau. Il me regarde légèrement interloqué, son beau t-shirt blanc ne ressemble plus à rien. Il se redresse un peu, il va pour dire quelque chose, mais je ne lui laisse pas le temps. Il a du sang au coude, que je lui lèche. Je me colle contre lui, nous sommes tous les deux écorchés et terreux. Moi ça m'a réveillé. Toute cette odeur de terre, et ce trou dans lequel nous sommes vautrés me donne encore plus envie de baiser. Tu les aimes bien mes bisous magiques, je dis. Il se laisse faire et acquiesce, encore un peu perplexe, mais se détend quand même et recommence à bander doucement. Je lèche et suce son coude, et cherche sa bite, que je trouve encore un peu trop molle. Je caresse le jean avec ma main écorchée, je laisse un peu de sang sur la couture, je défais son jean, tout en lui pompant le coude. Je goûte son sang tiède, et j'ai enfin sa queue dans la main. Elle n'est pas trop grosse, pas trop longue. Je l'astique un peu, je caresse le gland et nous roulons, lui sur le dos et moi à genoux entre ses jambes. Je lui salive sur le gland et je l'étale avec ma main. Les branches cassent et craquent au moindre de mouvement. Il fait déjà chaud mais je garde mon pull. Les nichons c'est pour plus tard. Je le suce. Et dans la position que nous occupons, je peux voir une partie des arbres et du ciel. Le ciel devient de plus en plus bleu, de plus en plus clair. Et je vois passer un écureuil qui file le long d'un tronc sans m'accorder un seul regard. Samy a une belle bite, à mon goût. Des bites j'en ai vu plein, je peux comparer, celle-là me plaît bien, je l'aime bien. Je ne la suce pas trop vite, pas trop à fond de gorge. Ce serait bien de la faire durer longtemps. Je lutte contre mon envie de le sentir gicler, contre mon envie de goûter son sperme, de lui faire plaisir. Je salive beaucoup dessus, elle coulisse bien dans ma bouche. Je règle mon rythme sur ses gémissements. Je comprends vite ce qu'il aime. Il n'est pas difficile à décoder celui-là. Et pendant que je le suce, il ne fait rien. Il est allongé dans la terre, et les branches et les insectes. Il a les yeux fermés. Il est tout entier dans ma bouche, dans mon pouvoir. Tout au fond de la tranchée et tout au fond de ma gorge. Il grogne et gémit comme un bienheureux. Il est seul au monde. On pourrait être sur une planche, au milieu de l'océan, entouré par les requins. Ça ne lui changerait pas grand-chose. À un moment, une chouette passe au-dessus de nous. Elle pousse un cri que je prends pour un encouragement et qui fait sursauter Samy. Ça me fait rire et puis on s'y remet. Je me l'enfourne tout entière dans la bouche. Elle n'est pas très longue. Je peux faire ça sans galérer. Je caresse ses couilles qu'il prend le soin de raser. Décidément, Samy est un gentil garçon, respectueux et tout. J'espère qu'il fera l'affaire. La chouette tourne un moment autour de nous, assez haut dans le ciel. Elle est trop belle. Et puis elle pousse un dernier cri et disparaît de mon champ de vision. Je fais une pause, le temps d'ôter mon t-shirt. Je fais ça lentement, un peu pute, un peu chienne, qu'il profite, même s'il a déjà vu mes nichons. Il y a de la terre, un peu partout sur moi. Je trouve que ça ajoute au charme du tableau. C'est la première fois qu'il voit mes nichons en plein jour. Je laisse mes yeux caresser un peu sa bite dressée et luisante et puis j'affronte son regard. Mais soit il n'a rien vu, soit il s'en fout. En tout cas, ça me donne confiance pour la suite. Il n'a l'air ni choqué, ni déçu, ni surexcité par ce qu'il voit. Prends une clope, mon loup, prends une clope. J'ai envie de te voir fumer pendant que je te suce. Tu veux bien ? Fume pendant que je m'occupe de toi. Il me regarde bizarrement. C'est le moment critique. Le moment où il comprend où je veux en venir. Le moment où il pige. J'empoigne sa bite et la branle doucement pour la garder à point. Pas trop vite non plus. Je ne veux pas qu'il perde la tête. Avec mon pouce, je caresse son gland mouillé de salive. Il serre les dents de plaisir, le petit chou, il est mignon. Pour le récompenser, j'astique plus vite et plus fort. J'adore ce bruit mouillé. Je me penche sur lui pour lui rouler une grosse pelle bien profonde, mes seins écrasés contre sa poitrine. Je soulève son t-shirt pour frotter mes tétons contre sa peau. Je retourne à sa bite, que je branle plus lentement. J'en profite pour me caresser un peu le clito avec son gland. Sensation électrique immédiate dans tout le ventre, dans les reins. Je glisse mes lèvres jusqu'à son oreille. Allume ta clope maintenant. Et je retourne à l'ouvrage. Je lappe son gland dans un bruit de brindilles qui casse, dans un bruit de feuilles mortes écrasées, dans une odeur affolante de terre et de sueur et d'hormones. Quand j'entends le bruit du briquet, ça me fait une décharge de plaisir dans le ventre et au bout des seins. Je presse un dernier coup son gland entre mes lèvres et me redresse. Je le vois humecter ses lèvres sèches d'un coup de langue, tirer sur sa clope. J'ai le cœur qui accélère et une fontaine dans le bas-ventre. Viens mon lapin, caresse-moi les nichons. Caresse-moi, viens, à ton tour de t'occuper de moi. Je retrousse ma jupe et m'assieds sur sa bite, qui se cale bien contre ma fente. Je frotte, salive. Plus mouille, ça glisse tellement bien que je pourrais la faire rentrer juste comme ça, d'un mouvement de bassin. Et d'ailleurs elle pousse, elle force. Il ondule lui aussi, il cherche le passage. Il avance les mains, il me prend les seins qu'il commence à peloter. Ses mains sont douces mais ça n'est pas ça que je veux, il n'a pas compris. Ou alors il a compris mais il n'ose pas. Il essaie d'esquiver mais il ne coupera pas. Mais non, je dis, pas comme ça, pas avec tes mains.
Il s'arrête et on se regarde. Il y a quelque chose qui passe dans son regard. Il a compris, je crois, ce que je veux. Je presse plus fort ma chatte sur sa queue, je presse ma fente, mes grandes lèvres, qu'il sente ma chaleur, qu'il sente combien j'ai envie de lui. Et je le branle, juste en roulant des hanches. Je suis penché sur lui, les deux mains appuyées sur son torse. Mes nichons sont tout près de sa bouche et la chaleur de la clope me donne des frissons. Les cicatrices sont impossibles à rater. Il ne peut pas ne pas les voir, il ne risque pas de les ignorer. Nos regards se croisent et pendant un instant j'ai peur qu'il renonce, qu'il m'échappe, qu'il n'ose pas. Petit moment de flottement, que j'entretiens en le branlant plus fort, son gland écrasé contre mon clito, ma mouille qui l'englue, mes yeux plongés dans les siens qui sont en plein court-circuit mental, et l'instant de doute passe. Je sais qu'il va le faire, de toute façon ils le font tous, pour de bonnes, pour de mauvaises raisons, mais ils y vont de toute façon, ils y vont. C'est le moment de vérité. J'espère qu'il ne me décevra pas. Il prend sa clope à deux doigts, il hésite, il me regarde un peu apeuré. Je me recule un tout petit peu et je prends sa bite à la main, que je frotte contre ma chatte, que je frotte et branle en même temps. Allez Samy, allez mon lapin, fais ça bien. Fais-moi du bien Samy, il déglutit, sa main tremble presque, on dirait un puceau, un tout petit garçon, il est attendrissant. Doucement, caresse doucement. Ne me fais pas mal, pas encore, d'accord ? Vas-y tout doucement, fais-moi du bien. Il n'utilise pas la fraise, il a compris. Il me caresse les seins et les aréoles avec le tube chaud, évite de me toucher avec le bout incandescent. Juste la chaleur du tube, la fumée piquante, la brûlure indirecte de l'extrémité qui n'est pas en contact avec ma peau, pas encore. Mes tétons durcissent, deviennent très sensibles. De son autre main, il joue avec et les pince. Je l'encourage à pincer plus fort, à me faire mal. Il hésite et puis ose et je me tends de plaisir et pousse un cri. Et je sens des frissons dans tout mon dos et sur ma nuque. C'est le moment. Je veux le sentir en moi. Lentement, je me soulève. Je me soulève juste un peu, juste assez, et j'insère le gland. Et je m'installe sur lui le plus lentement possible, comme dans un bain brûlant. Et sa queue entre en moi, elle est entièrement en moi, chaude, vivante. Je ne bouge pas. Je la sens vibrante, palpitante. Je comprime mes cuisses contre ses jambes pour lui faire comprendre qu'il ne doit pas bouger non plus. Il me caresse toujours avec la cigarette qui se consume. Il ne regarde que mes nichons, fasciné, hypnotisé. Et puis à force de se consumer, une cendre se détache et roule, rouge, entre mes deux seins, et jusque sur mon ventre. Je gémis et je plante mes ongles dans son torse. Vas-y Samy, vas-y maintenant, pince-moi, brûle-moi, fais-moi mal, vas-y, vas-y. Je laboure son ventre, je n'en peux plus. Et en même temps je commence la cavalcade à fond sur sa queue. Me soulève et m'empale, il hésite. Mais n'hésite pas, merde. N'hésite pas maintenant que ça va devenir enfin divin. Je laisse des sillons sanglants sur sa peau. J'ai la tête renversée en arrière et des ondes de chaleur de plus en plus rapprochées qui me viennent du fond du ventre. Il applique enfin le bout rouge de la clope sur le bout rouge de mes tétons, et c'est parti. Le plaisir est instantané, instantané comme la douleur. Je roule dans tous les sens sur sa queue. La fraise qui effleure ma peau, mes aréoles, mes bouts tendus. La fraise qui trace un sillon dans le sillon de mes nichons. Ça ne dure pas longtemps, 2 minutes, 3 minutes. Je jouis avant lui et j'explose de plaisir. Je pousse ma poitrine vers sa main et je prends sa main dans la mienne. J'écrase la clope, j'en fais de la charpie brûlante et il pousse un cri de douleur mais on l'entend à peine. L'orgasme me fait partir dans tous les sens. Je le serre contre moi, mes seins douloureux, la peau fragile et brûlée. Je me retire de lui et le branle, et il faut quelques secondes à peine pour qu'il lâche tout, et que des traînées blanches giclent sur mes nichons tièdes, là où c'était brûlant, comme un baume pour apaiser la jouissance. Il a été parfait. Nous restons un instant tendus par l'orgasme, les nerfs à vif, le cerveau en feu, et puis nous fondons, nous coulons, nous réintégrons nos corps et je m'allonge contre lui. Mon cœur bat fort. Je cherche son t-shirt pour lui embrasser le ventre et chercher son cœur à lui. Je pose ma tête là, mon oreille tout contre. Je l'écoute cavaler à tout berzingue. Il me caresse les cheveux et l'air du matin fait sécher son sperme sur ma peau. J'écoute les bruits de la forêt, j'écoute les bruits de la route. Je me demande combien ils sont à nous avoir vu baiser. Je regarde le ciel lumineux, les nuages gris perles qui y sont plantés sans bouger, quelques mouches qui volent autour de nous, attirées par la chaleur de nos corps, par l'odeur de la baise. Je ferme les yeux, je me laisse aller un moment. Ils ne sont pas nombreux à réussir à me faire jouir avec une clope. Ils ne sont pas nombreux à comprendre juste ce que je fabrique, ce qui se passe dans ma tête, ce que je veux exactement. D'ailleurs, combien sont-ils à chercher à comprendre ? Est-ce qu'il y en a qui se demandent ce que j'éprouve, ce que je ressens ? Combien sont-ils pour s'occuper de mon plaisir, pour penser que je fais ça pour moi, pour oublier que je ne suis pas un objet qui sert à assouvir leurs propres fantasmes ? Combien sont-ils aussi cons et égoïstes, aussi salauds que mon beau-père ? Lui ne m'a jamais touché, enfin pas de cette manière-là, pas sexuellement, même traité comme un objet aussi bien que les autres. Entre ceux qui me prennent pour leur exutoire, pour la poupée gonflable de service, et qui y vont de tout leur cœur, ravis enfin de faire mal à une connasse qui paye pour toutes les autres connasses, et ceux qui n'osent pas,
le fond du bout des doigts, honteux d'être obligé de s'avilir ainsi, qui me regarde comme si j'étais la dernière des tarés. Je ne tombe pas souvent sur une perle. Pendant un moment, j'ai envie de rester avec Samy. Je m'imagine aller plus loin que la plage avec lui, aller au bout, et puis je me demande au bout de quoi au juste. Est-ce qu'on pourrait faire comme dans Thelma et Louise et se jeter du haut d'une falaise? Est-ce que c'est ça le bout? Ou bien y a-t-il d'autres possibilités? Est-ce qu'on peut à la fois échapper à tous les connards, échapper au passé merdique, au monde merdique, à toute la merde qui nous poursuit, et vivre quand même, et continuer quand même de vivre et de jouir? Voilà ce que je me demande. Son cœur ralentit. Je me pelotonne contre lui, ma cuisse contre sa queue. Au bout du gland perle une dernière goutte qui vient couler lentement sur ma cuisse comme du sirop froid. Et je le sens qui recommence à bander. Et ça tombe bien, moi aussi j'ai encore envie. Et ma bouche cherche la sienne et nous recommençons. Et sa queue qui gonfle et durcit contre ma chatte chasse toutes les pensées merdiques et déprimantes, toutes les pensées tristes qui menaçaient de m'envahir.